Honó thaimor mazé tui ficcá no zais. Don't give up. Barmisot kiyólla? လက်မလျှော့နဲ့။ Éçe nak golai no dis, éçe hotá no hois. You stay out it. Barmisot táinle hobi? မင်းဝင်မပါနဲ့။ Very good. Yián ki? What is that? Barmisot táinle hobi? အဲ့ဒါကဘာလဲ။ Íte honnúa? Who is he? Barmisot kiyólla? သူကဘယ်သူလဲ။ Abar beraito ais. Come and visit again. Barmisot táinle hobi? နောက်တစ်ခေါက်လာလည်ပါဦး။ Toré hoiyé de íba honnúa? Who told you? Barmisot ka? မင်းကိုဘယ်သူပြောတာလဲ။ Zor diya ta asé niki? Is it raining? Barmisot? မိုးရွာနေတာလား။ Hoddúr aní dur óibo? How far is it? Barmisot hoilé hobi? ဘယ်လောက်ဝေးလဲ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añára dóijja viewers ól? Acá gorí Allaye onoráre ze ze durot asé durot mazé sóiyi salamot sáte raikké bóli. Toi aziya onorár hañsé uggúa bicí moza lade, endilla gom lade, endilla uggúa topic loi házir óiyi. Toi onorá dekór añár fisóttu añár student ól asé. Toi ki topic en hoito gile hás goríyore basic ottú lodi cúru goríyore Burmese speaking edde English speaking ore fúañti forai zaidde éçe bútore kessú kessú fuainde guñça kitab ore muke di gorí félaiye de héndilla dekíba. Ar kessú fuaindore ek ek zonottú añí zodi suala sali goille hondilla cúndor goríyore Burmese edde English or mazé gura gura fuainde hotá cíkké de hotá inore hoó de yíanore onorá saiba bóli acá gorí. Toi fuain tuáñra faribá né? Ke farile faribá de ítara tulo sai, zattú ze durottu fusarle durottu. Ke thík asé, onorá só, añí ek ek zonottú ek ekkán zagattú fusar loiyum. Ei hísabe acá gorí onorá saiba bóli. Tor nam ki nam to? Muhammad Solim de. Muhammad Solim. Tui ho kelasot fonna foros? Sair kelasot fonna forí de. Sair kelasot fonna foros. Speaking or kitab ibar bútottu toré añí mazottu zinna to mone hoó na to hokkán hotá fusar loile tui Burmese ot English ot clear gorí hoi faribi né? Incállah faijjum de. Farile hísabe cúru gorí añí. Hon rasta gán hoile keén hobi? Which way? Burmese ot hoile hobi? ဘယ်လမ်းလဲ။ Accá, batti uwá zali de hoile? Turn on the light. Burmese ot kiyólla? မီးဖွင့်ပါ။ Batti nibe féla. Turn off the light. Burmese ot hoile hobi? မီးပိတ်ပါ။ Añálla bóli tui sinta no goris. Don't worry about me. Burmese ot hoile hobi? ငါ့အတွက်မစိုးရိမ်နဲ့။ Tui bicí hamot asós niki? Are you busy? Burmese ot hoile hobi? မင်းအလုပ်များနေလား။ Zor diya ta asé niki? Is it raining? Burmese ot? မိုးရွာနေတာလား။ Hoddúr aní dur óibo? How far is it? Burmese ot hoile hobi? ဘယ်လောက်ဝေးလဲ။ Añáttu búk laiggé hoile? I'm hungry. Burmese ot hoile hobi? ကျွန်တော်ဗိုက်ဆာပြီ။ Thaim borabor ódde óiye. It is about time. Burmese ot hoile hobi? အချိန်တန်ပြီ။ Tui kúci né? Are you happy? Burmese ot kiyólla? မင်းပျော်လား။ Ke Muhammad Solim olla uggúa tali. Sóide to to fusar loile faribi? Incállah faijjum de. Gal bon gor hoile? Shut up. Burmese ot hoile hobi? ပါးစပ်ပိတ်ထား။ Añí hoiyé de sóiyi né hoile? Am I right? Burmese ot kiyólla? ငါမှန်လား။ Uzor no zais. Don't be noisy. Burmese ot hoile hobi? မဆူနဲ့။ Thaim borbad no dis. Don't waste your time. Burmese ot hoile hobi? အချိန်မဖြုန်းနဲ့။ Very good. Honó thaimor mazé tui ficcá no zais. Don't give up. Burmese ot kiyólla? လက်မလျှော့နဲ့။ Éçe nak golai no dis, éçe hotá no hois. You stay out it. Burmese ot hoile hobi? မင်းဝင်မပါနဲ့။ Very good. Hár ekkán tolla odor motabek óiye né? How's everything? Burmese ot hoile hobi? အစားအစာအရာရာဘယ်လိုလဲ၊ အဆင်ပြေလား။ Good. Yián endilla no ói. Don't do like that. Burmese ot hoile hobi? အဲ့လိုမလုပ်ပါနဲ့။ Tui zeçé eçé bicí matos. You are very talkative. Burmese ot hoile hobi? မင်းအရမ်းစကားများတာပဲ။ Añí sámmottú bála óibolla kucíc goijjum. I will try my best. Burmese ot kiyólla? ကျွန်မအကောင်းဆုံးဖြစ်အောင်ကြိုးစားပါမယ်။ Very good, lakho tija. Bar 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 baki no goris. Keep the change. Burmese ot hoile hobi? အကြွေးပြန်မအင်းပါနဲ့တော့။ Boiyó. Take a seat. Burmese ot kiyólla? ထိုင်ပါဦး။ Hár ekkán toiyar gorí er. Make ready. Burmese ot? အဆင်သင့်လုပ်ပါ။ Yá bade ehón foijjonto gom así. So far so good. Burmese ot hoile hobi? ခုထိတော့ကောင်းနေသေးတာပဲ။ Hána giyé moza ówa zouk. Enjoy your meal. Burmese ot hoile hobi? စားလို့မင်းကြပါစေ။ Yián ki? What is that? Burmese ot hoile hobi? အဲ့ဒါကဘာလဲ။ Íte honnúa? Who is he? Burmese ot kiyólla? သူကဘယ်သူလဲ။ Good. Añáttu honókkán buzónot no aiyér mane añáttu hono hoibór nái yián hoó. I have no idea. Burmese ot hoile hobi? ကျွန်တော်မသိဘူး။ Honóttu no fare. It is impossible. Burmese ot hoile hobi? အဲ့ဒါမဖြစ်နိုင်ဘူး။ Cé tor wadaré thík rak. Keep your promise. Burmese ot kiyólla? ကတိတည်ပါ။ Ke very good, lakho tija. Ke Suhana, tottú hokkán fusar loile faribi né? Incállah farim de. Guñça muke di gorí félai né kitab ibá? လိုက်တယ်။ Ei hísabe dorozagán kúli do hoó. Open the door. Barmisot tóilla hobi. တံခါးဖွင့်ပါ။ Accá, doroza bon gorí félo. Close the door. Barmisot kiyólla? တံခါးပိတ်ပါ။ Abar beraito aic. Come and visit again. Barmisot tóilla hobi. နောက်တစ်ခေါက် လာလည်ပါဦး။ Toré hoiyé de íba honnúa? Who told you? Barmisot ká? မင်းကို ဘယ်သူပြောတာလဲ။ Very good. Essát soñ goris. Wait a moment. Barmisot tóilla hobi. ခဏစောင့်ပါဦး။ Bóut deri no óite dol óiyum. See you soon. Barmisot tóilla hobi. မကြာခင် တွေ့မယ်။ Ziyán zoruri yían hoó. Get to the point. Barmisot tóilla hobi. လိုရင်းကို ပြောပါ။ Hálot motafek. It depends. Barmisot tóilla hobi. အကြံအရပဲ။ Yían endilla noó. Not like that. Barmisot kiyólla? အဲ့လို မဟုတ်ပါဘူး။ Añálla ekká soñ goris. Wait for me. Barmisot tóilla hobi. ငါ့ကို စောင့်ပါဦး။ Kesuánolla uggúa tali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onoráttu bála laibo buli, ar zodi bála lage de óile video share gorí diba. Kiyólla hoile gura gura fuainde engori hó hó kuacór dinor saiyóre añárar gura gara bái boin ende mumkin añára ekká no faittám en hoiyóre kucíc goríbolla buli ore video gorá zar.